La respuesta correcta es A, mar Cantábrico. Pregunta seis. ¿Qué personaje reparte los regalos de Navidad en Asturias? A, el Apalpador. B, el Anguleru. C, el Olincheru. La respuesta correcta es B, el Anguleru. Pregunta siete. ¿Qué es el asturcón? A, un perro. B, un zorro. C, un caballo.